Dzisiaj ćwiczymy mini drabinki, ale trzeba jakąś tam technikę i w ogóle przygotowali nam. I tak przechodzimy, później zjeżdżamy z lodowca i tu naokoło, gdzieś. I tak w koło Macieju. Nic trudnego, ale trzeba ćwiczyć, wiadomo, bo to zawsze jakaś nowość. Tu basecamp. Nasze kumby tam wczoraj byli, tam się chodzili. No a potem zjeżdżamy, tutaj wam pokazuję. Takie o, nie dużo, ale wiadomo, jak tego się nie robi, trzeba ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć.